Kui on must näita ust, kõlab Eesti poliitika kuulus lause, aga uksed võivad käia ka sisse poole, võivad olla ka pöörduksed, kustab sisse ja välja. Kas välistudengid võiksid aidata lahendada Eesti tööhõive probleemi? Vastust teab Tallinna Ülikooli rändeekspert Marion Pajumets. Paljud Euroopa riigid pingutavad, et rakendada võimalikult palju oma ülikoolide välisvilistlasi oma tööturul. See on välisvärbamisest odavam ja mugavam, sellepärast, et välisvilistlased juba viibivad riigis. Nende diplomite tunnustamisega ei ole probleeme ning nad on õpingute käigus omandanud juba väikese kokkupuute kohaliku kultuuri ning keelega. Eesti välisvilistlastest jääb siia 26%, Hollandisse jääb tervelt 42%. Kui me tahame, et rohkem meie kõrgkooli diplomiga välismaalasi jääks Eestisse elama ja töötama, oleks vaja strateegilist koostööd asjakohaste organisatsioonide vahel nagu tööandjad ja kõrgkoolid. See koostöö algaks välistudengite värbamisest neile õppekavadele, mis valmistavad ette spetsialiste, keda meie tööturul puudu on. Väga oluline oleks see, et eesti keele õppe kõrgkoolides oleks palju kõrgemal tasemel kui praegu, nii et välistudengid saaks kohe liikuda tööturule. Oluline on samuti see, et meie tööandjad oleksid avatumad praktikavõimaluste ja töökohtade pakkumisel välismaalastele. Ja lõpuks, olgem ausad, noored spetsialistid ei jää tõrjuvasse elukeskkonda. Nende jaoks on kogu maailm valla. See tähendab seda, et tegelikult on iga Eesti inimese mõjutada, kas nad jäävad siia või lähevad mujale majandust kasvatama.